Rikkust lubavad internetireklaamid ja libakirjad võivad tunduda meile tihti lausa totralt naljakad, kuid ometi kaotavad inimesed neile klikates igal aastal miljoneid eurosid. See probleem on aasta-aastat süvenenud ja kelmid muutuvad sealjuures aina jultunumaks. Investeerimispetturid on suutnud Eesti inimestelt ainuüksi juba sel aastal välja petta 500 000 eurot. Olgu see näiteks helistaja pangast või politseist, kes soovib mingil põhjusel inimese PIN-koode ja pangaparoole või meilile saadetud tundmatu internetilink, mis teavitab võidetud iPhone'ist. Hetkel ongi kõige aktiivsem on siis SMS-i teel, kus siis inimesed saavad siis teavituse, et nendel on saabunud pakk. Öeldakse, et on vaja tasuda kas siis 2 eurot või 3 eurot, väga väike summa. Vajutatakse lingi peale ja siis küsitakse krediitkaardi andmeid. Kui inimene annab oma krediitkaardi andmed, siis tegelikult võetakse krediitkaardi pealt kogu raha ära. Kuhugil ei ole kadunud ka kelmid, kes püüavad ohvreid otse tänavalt. Nii juhtus mulluga meie kanonüümselt rääkida soovinud pensioniaalisel meesterahval, nimetagem teda varjunimega Reinuks, kes soovides kiirelt rikastuda lõi käed praktiliselt võõra naisterahvaga ning hoopiski sai kaela 10 000 eurose võla. Tutvusime ja ta teadis minust kõik. Et mul on pahasti ja et ta tahab mind abistada, kus juures ta oli kõik teada. Ta oli tohutu tarkus oli tal peas. Ta ütles, et ta on aastaid välismaal olnud, Inglismaal. Ja siis ta ütles, et aga nüüd ta tuli siia ja nüüd ta tahaks ka teha niisugust abi ja firmat. Ja. Ta pakkuski firma tegemise võimalus. Petturid on väga head suhtlejad, nad on enda nii-öelda tegevusplaani väga detailideni läbi mõelnud. Nad teavad täpselt, millal läheneda, kuidas läheneda, kui nad näevad, et inimest istub üksinda, on murelik, siis nad lähevad, kuulavad teda ära. Ja nad rõhuvadki inimeste emotsioonidele ja siis selle läbi, et inimesest tekitada siis kas huvi või kartust, saada siis inimeselt mingisugune reaktsioon, ehk siis saada inimene tegutsema. Sõna manipuleerimine on väga asjakohane, ehk siis inimesi väga manipuleeritakse asju tegema. Kuigi petturid leiutavad pidevalt uusi viise, kuidas ohvritele läheneda, on nende skeemide tuum tihti lugu sarnane. Kas lubavad nad hõlpsat rikastumist või nõuavad mingil muul ettekäändel kiiret reageerimist? Tallinna tänavatel algavad suured ümberehitustööd. Lisaks alustatud Pronksi ja Jõe tänavate rekonstrueerimisele ootab suuri muutusi ka vana Kalamaja tänav. Ümber ehitatakse ka Tondi viadukt. Suve teisel poolel algavad Pronksi ja Jõe tänava rekonstrueerimistööd. Ettevalmistavate tegevustega alustati aga juba eile. Põhjaliku remondi tulemusena kujundatakse praegu peamiselt autokeskne tänavaruum kaasaegseks, turvaliseks ja kõigi liiklemisviisidega arvestavaks. Vastu järgmist suve me juba lähme täiesti uue tänavaga, kus on olemas eraldi seisvad uued kõnniteed, füüsiliselt eraldatud ratateed, ühistranspordi peatused, kus on korrastatud parkimine. Ehk meil ei hakka olema seal enam parkimist kõnniteel, nii nagu on Pronksi tänaval praegu. Rekonstrueerimise käigus uuendatakse ka kõik maa-alused tehnovõrgud, vesi, kanalisatsioon, gaas ja elekter ning rajatakse kaasaegne tänava valgustus. Kogu trassitaristu väljavahetamisega kaasneb olemasoleva haljastuse uuega asendamine. Tulevikus saab seal olema 2 korda rohkem puid, kui oli enne raiet. Istutatakse 43 uut pärnapuud ja ligi 1400 põõsast. Kui praegusel hetkel oli selline Pärna allee meil näiteks ainult ühel pool tänavat, siis peale rekonstrueerimist on puude alleed mõlemal pool tänavat. Mõlemal pool tänavat puudes siis maja poole tuleb eraldi seis rattatee ning kõige majade poole jääb jalakäijate ala, mis on siis turvaline. Jõe ja Pronksi tänava rekonstrueerimisest isegi veel suurem muutus saab olema aga vana Kalamaja tänava rekonstrueerimine, millega plaanitakse samuti alustada selle aasta jooksul. See muudatus toob kaasa uue kvaliteediga linnaruumi väga olulises asukohas. Kesklinnas, Põhja-Tallinnas, kogu see Balti jaama esine, kogu see võimalus, kuidas inimesed pääsevad vanalinnast Balti jaama poole, ja sealt edasi nagu meres suunas, see on see muutus, mida toob Vana-Kalamaja tänava rekonstrueerimine. Lisaks on linnal tänavu plaanis viia lõpuni rannamõisatee rekonstrueerimine, mis peaks ummikuid oluliselt vähendama. Plaanis on alustada ka sadamatrammi ehitusega ning ehitada Tondile eritasandiline ristmik. Kõrghariduse rahastuse ebakindlus Eestis on Tallinna Ülikooli viinud olukorda, kus alates järgmisest õppeaastast suletakse ligikaudu 11 õppekava. Sügisest on paljud erialad tasulised ja mõnedel õppekavadel vastuvõtt ka peatatakse.
Tallinna Ülikool õpetab palju rohkem, kui riik talle tegevustoetust annab, ütleb ülikooli õppevaldkonna juht Helen Joost. Selleks aga, et tagada Tallinna Ülikooli jätkusuutlik tegevus ja õppekvaliteet, vähendab ülikool järgmisel õppeaastal kõikides instituutides õppetegevuse mahtu ligi 10%. Tänaseks ma võin siis öelda, et ettepanekuid on tehtud õppekavade mitte avamiseks algaval vastuvõtul, õppekohtade vähendamiseks ja ka teatud õppekavade tasulisse õppesse üleminekuks. Aga otsuse, millised need konkreetsed õppekavad on, teeb siis senat järgmisel esmaspäeval ehk 4. aprillil. Kui paljusid õppekavasid see võiks puudutada? No kokku kõik need meetmed on umbkaudu 11 õppekava. Eelkõige valiti õppekavad nende hulgas, mis ei kuulu Tallinna Ülikooli vastutusalasse, ehk need, mida on kohustatud õpetama mõni teine kool Eestis. TLÜ Balti Filmi Meedia ja Kunstide Instituudi direktor Birgit Vilgats ütleb, et kärped puudutavad ka üht nende instituudi väga populaarset õppekava, mis sügisest läheb tõenäoliselt tasuliseks. Seni on tasulised olnud ainult inglise keelega õppekavad, nüüd see siis ka osakoormusel õppekavad, mis mõeldud eelkõige töötavale inimesele. See, et midagi läheb tasuliseks ja osakoormusesse võimaldab vähemalt meil seda edasi õpetada. Ja me tahame vaadata ka siis seda külge, et tasuline küll, aga üliõpilastele ikkagi jääb võimalus ja teiseks, nagu nii meie üliõpilased töötavad, ja selline osakoormus õppe, mis on tasuline, võimaldab siis tegelikult ka paindlikumalt natukene õppimist ja töötamist siduda. Selleks, et majanduslikult paremini hakkama saada, on kokkutõmbamise õppetegevuses tehtud juba paar viimast aastat. Näiteks on vähem valikaineid või vähendatakse õppekavade mitmekesisust. Meie ülikooli õppejõudude töötasud on võrdlemisi mitte konkurentsivõimelised alati ja ka muud igasugused tegevused, mis õpetamiseks on vajalikud, ei ole sama väärselt enam tasustatud. Milliseid õppekavu Tallinna Ülikooli kärped puudutavad selgub 4. aprillil, kui koguneb ülikooli senat. Filipp Kirkorovi kontsert 27. mail Tondiraba jäähallis jääb ära. 6000 inimest on annud allkirja, et Ukraina sõjasituatsioonis ei ole Kirkorovi kontsert aksepteeritav. Sama meelt on ka Tallinna linn ja täna kontsert tühistati. Filipp Kirkorovi kontserdi toimumise peatamiseks loodud petitsioonile on tänaseks annud allkirja pea 6000 tallinlast ning toetus saab avaldada veel selle nädala lõpuni. Filipp Kirkorovi kontserdi toimumise vastu me oleme seetõttu, et Ukraina sõja kontekstis ei ole kohane kutsuda siia artisti, kelle vaated ühtivad Putiniga sisuliselt. Ta on Krimmi annekteerimist avalikult pooldajanud. Eelmisel aastal ta oli näiteks president Putini poolt korraldatud sellise suure pidustuse Krimmi liitmise kohta Venema koosseisu peaesineja. Ja ta ei ole kunagi oma vaateid eiranud, ta nii tavalikult öelnud, aga praeguses kontekstis, kus Ukrainas on sõda, see lihtsalt ei sobi siia. Vajalik arv allkirju on juba koos, et seisitada Tallinna linnale menetlusse, eesmärgiga, et nad ütleks üles korraldajaga seotud rendilepingu Tondiraba jäähalli kasutamise osas. Linn on avaldanud ka oma seisukoha, et soovib samuti, et 27. mai kontsert jääks toimumata. Asi pole ka nii lihtne. Meie arvates praegusel ajal ei sobi see kontsert ja selle läbi viimine Tallinna. Ja nüüd me peame läbi rääkimisi korraldajaga ja kui me ütleme korraldajale 2 kuud enne kontserti, et see kontsert ei toimu sellepärast, et me lihtsalt loobume selle lava andmisest talle, siis kindlasti on juriidilised tagajärjed, kindlasti me peame kompensatsiooni välja maksma. Kulud, mille kompenseerimist korraldaja ootab, on hetkel üle 200 000 euro, kuid linn loodab läbirääkimiste käigus makstava summa miinimumini viia. Täna teatas korraldaja, et kontsert jääb ära ja piletite müük on suletud. Euroopa põnevaim meremuuseum asub Tallinna lennusadamas ja tähistab peagi oma 10. sünnipäeva. Selle auks avati meremuuseumi filiaalis Paksus Margareetas ajalooline näitus. Lennusadam on täis suuri ideid, seiklusi ja ajalugu. Vesilennukite angaar, see merd ja taevast ühendav hoone on arhitektuuri poolest unikaalne kogu maailmas. Keskse tähendusega on muuseumi jaoks allveelaev Lembit, mis on Eesti läbi ajaloo ainus allveelaev. Varasemalt olid kõik laevad erinevates kohtades, kuid peale lennusadama taastamist on kõik ühte kohta kokku toodud ning inimestel on võimalik nendega lähemalt tutvust teha. Tallinna lennusadam tähistab oma 10. aastapäeva. Kui palju on selle aja jooksul lennusadam muutunud, saamegi teada. Neid muutusi saate näha Paksu Margareeta muuseumis fotode näol, mis jutustavad lennusadama taassünnist. Iga muuseum on arenemises. Et me ei saa kunagi öelda, et ühel hetkel, et nüüd on kõik valmis. Kuigi põhimõtteliselt ta ju nii peaks olema. Aga
ka ekspositsioonis, ka püsiekspositsioonis toimuvad ka tänapäeval teistes muuseumites peale 5-6 aastat muudatused. Ka meil on need toimumas lennusadamas. Nii et, et kõik on, ma usun, et on paremaks läinud. Tihti armastame öelda, et ei saame läbi Lätita, kuid selle angaari valmimisel olid abiks ukrainlased. Kes praegu vaatavad ja käivad lennusadamas ja näevad seda suurt terasest käigusilda, see on kokku monteeritud sellise spetsiaalse ehitusbrigaadi poolt, kes olid harjunud kokku monteerima raudtesildu. See töö neil tuli väga hästi välja ja võibolla siit meil ei oleski seda endal seda know-how'd olnud, samamoodi nagu Paks-Margareeta ehitusel, mis siis oli siis nüüd alles mõned aastat tagasi on suur osa betoonitöid ja liftisahtist on samamoodi tehtud siis Ukraina tublide töömeeste poolt. Ajaloolises vesilennukite angaaris on väljas ligi 200 ehtsat eksponaati. Igatahes Euroopa põnevam meremuuseum Lennusadam ootab teid.